Таштыптағы 16-й профессиональный училище де по үгірді шылында партия кесіне 205 үгірінже одырды. Олар аймақ басқа специалистарға үгіріншелер. Кибазақ тіхчан ұс, повар-кондитер, педрогжы, механизатор, паза алхони техникасын тұқтажан слесер. Үгірдігіні түзімнік апарарға амғы тұсқа келістіре кереглер керек. Иледі көп ақша техника аларына апарапсе. Ол қалғын жызын 2003 жылдылы нашылылған. Анды да училище МТЗ 82 тракторға шейдінген. Апонады тізен республиканың үгірдік база наука министерствозы алхони тереглеріне 1 миллион соковай берді. Тандовский на технике келбен болған. Ампо 3 единицы келген. Пресс-подборщик, кун и ротная косилка. Ипске мағат, ұлғынарға мағат болар үгірдігі. Ам сұқыртысты хозяйство, ну и көп қазатын бұл, ам қарас конкретно бұл пресмам үгірдіп тұғындығы біліндіғаны, хайде тұғындығаны ма. Базағы үгірдік жылында училищеде келкем алзығылар болпырары көрілші. Ол техникумнан тегінел бірер. Шитер, өнітін ортымақ үгірдік алтырорлар. Хозы на специалистар азылар. Олар ағыс билеттерге үгіренерлер, ақыстырға дезен бұғалтер дипломын алып алар оңдай болар. Мұнда әдек кересен фермер хонинаң стожызына үгіренерлер. Мен зақшын, что біздің бұғына специальный схостыры фермер или хозяйка усадьбы біз постподхоз ет болыпс. Мал мұнда үшкіріпс, и при, наверное, кроликтер, мұш сосқы, мұш хасту дыпс. И сақсты бар тігі жылды прай агарутуаға чижыңмелерін посқа ал болыға, үшкіріп алыға. Училищеде бұ күнерді өдек тықтық тоқыстары барша. Югреди глазарында пластик көзенектер тұрғылшылша. Бұ тоқысқа ақшы энергия хайрайлер көстегілігі программа хостыры көрді. 700 мусаковой 35 көзенекке шетчі. Ол оңдайынан 4 класс бөліктері начылалып барар. Шанзы асқынақ. Ақшы болзы қалғын көзенектер келер шыларды алыстырылар. А спорт залында тізен тоқыстар тосылып барды. Бүйін таңдадың анды физкультура урок тары апарылсығар.